Howdy und schön, dass ihr wieder da seid zu The Forest. Da, wo ich eich jetzt mal e bissel was gezeigt hab und ich hoff jetzt mal, dass da keiner mehr kommt. Ich war jetzt ja die meiste Zeit im normalen Modus drin. Leider müssen wir noch e bissel warten mit dem Schlafen. Aber ich glaub, wir müssen sowieso die ganze Nacht durchmachen, dass wir mal wieder normal schlafen können. Hab ich was zum Trinken? Wir brauchen auch nicht so einen Topf, glaub ich. Ah, jetzt hört man die schon wieder. Ein Reh. Oh ja, man sieht da vorn schon was. Wir haben jetzt im Moment grad vier Flaggen da. Die grüne ist immer nur der Baum vorn. Die drei da, das sind drei Holzwägen. Und eventuell sieht man da Bäume, die wo durch die Plattform durchwachsen. Weil so sollte es ja sein. Die kann ich doch nicht mehr weghauen. Lustig. Ich kann aber auch nicht mehr drunter, oder? Na. Cool. Das ist mal geil. Ja, ist ja wurscht. Dann schaut jetzt so e bissel aus, als tät da dies wachsen. Ja, vielleicht, das ist auf alle Fälle das größte Veedel, was geht. Da ist jetzt alles upflanzt, was wir haben. Von Aloe bis sonst was. Mir jetzt doch kein. Die schreien sich schon wieder gegenseitig zu. Da ist jetzt alles upflanzt von Aloe bis zum Blaubeerenbusch. Oder was wir halt noch gehabt haben. Wir haben halt jetzt keinen einzigen Samen mehr. Ich hab noch e bissel Aloe hab ich noch geholt. Ich glaub, ich bin noch infected, kann das sein? Ich glaub, ich hab nicht, kein Aloe, glaub ich, genommen. Das ist jetzt, Find Aloe. Ja, ich muss mir erst healen mit Aloe und dann Eat. Ist jetzt wieder besser. Jetzt ist er wieder glücklich. E bissel glücklich ist er. Athletisch sind wir jetzt auf alle Fälle zur Zeit richtig gut. Strength ist e bissel runtergegangen, weil ich fast kein Holz gehabt hab. Obwohl das da eigentlich übelst viel Holz war. Ach ja, und ich hab da jetzt so eine fette Plattform her, wobei ich wollte das herbauen, das Ding, das Gartending da. Und dann ist das immer da in der Erde gewesen, also ich hab's das erste Mal gesehen, dass das überhaupt so groß geht. Und dann hab ich mir so gedacht, so, wenn, dann macht man's schon genauso groß, wie's geht. Und ich glaub, entweder scheint die mal vor meiner Tür oder halt nicht. Ich weiß das aber nicht. Also auf alle Fälle, jetzt ist das das größte Veedel, was geht. Wahrscheinlich, wenn wir irgendwann mal nochmal umtun, dass wir die einzelnen immer überall da haben, wo's hingehört. Das dort, wo ich herkomme, wo es gar nichts gibt, ist nämlich da hinten. Schauen wir, ob wir schon schlafen können. Nein, immer noch nicht. Ach, was auch ganz cool ist, ist mir jetzt letztens so aufgefallen. Neuerdings anscheinend. Mal kurz. Ist, glaub ich, ein Vogel, oder? Ich hasse diese Vögel da drin im Spiel. Die sind viel zu laut. Das ist einfach so. Muss ich kurz da mein Licht noch ausschalten. Sonst seh ich wieder nichts auf dem Bildschirm in Nacht. Den mal ein bissel auffüllen lassen. Was wollt ich sagen? Ja, genau. Jetzt gibt's neuerdings anscheinend beim neuesten Patch, ist das dabei gewesen, ein schöner Bug für Ziplines bei mir. Bei mir funktioniert keine Ziplines, ich weiß nicht warum. Da darf halt ein kein sein da drinnen, in diesem Bewegungsgebiet da. Vielleicht sieht man, ich hab jetzt ein bissel umgestellt. Man sieht jetzt so viel weiter von dem her. Und das geht's gar nicht. Es geht um dies von die Hämmer da vorn. Also man sieht jetzt da, da ist ja bloß ein Hammer, weil es bloß eine Sache ist. Aber zum Beispiel im Haus, wir haben ja nicht bloß einen Hammer da vorn. Jetzt ist ein Hammer. Da siehst, da ist jetzt eine Baustelle. Und wenn du dann hingehst, dann tut's da alle Hämmer anzeigen. Das ist so Hammer. Das schaut einfach geil aus. Und das wär jetzt aa so das Nächste. Also jetzt werden wir erstmal da unten irgendwie noch irgendwie abdichten. Da lauft er eh schon wieder dahin. Da aa. Die wissen eh nicht, was da sind. Laufen sie zu 100. Boah, laufen da fei umeinander. Ey, das ist krass. Wenn man schon so viel umgebracht hat, das ist so ein Problem irgendwie. Inzwischen hab ich, glaub ich, ja, ich hab endlich mal geschafft, dass ich ein bissel an Stoff hol. Und Seide. Ja, ich find's immer lustig, da haben wir blaue Dinger, aber wir haben keine blaue mehr. Blaubeeren haben wir wieder geholt. Ja, da haben wir ziemlich viel. Ein Underground Garden. Underground Garden? Hä? Muss ich da, hä? Warte mal. Food. Garden. Water Collector. Underground Garden. Muss man vielleicht irgendwie ein Dach drüber bauen? Oder in einem Haus drinnen? Ohne Ding, Wall Planter. Planter, Planter, ist ja wurscht. Sowas mehr. Ich möcht da unten unbedingt entweder so Happy Birthday Traps machen oder so Deadfall Traps. Oder ich möcht beides. Sagen wir mal, ich möcht beides. Ich werd mir mal in Zukunft ein bissel auf Egalitarian spielen, dass bloß noch Nachtzug kommen können, vorerst mal. Und dann können wir da richtig schön dahin tun. Reinforcement. Katapult, Defensive Walls. Weil sonst, ich kann da unten nichts mehr machen. Weil die die ganze Zeit da sind. Wir könnten jetzt schlafen, aber ich möcht eigentlich gar nicht, oder? Haben wir schon richtig viel gemacht heut. Da ist das Reh. Da müssen wir, gehen wir mal da vor. Aber ich hoff, dass da keiner spawnt irgendwie. Ich war jetzt ja nie so drinnen. Jetzt schauen wir nochmal da auf. Schauen wir aus, ob da was ist. Komm schon. Was da rauf? Das war jetzt. Da ist keiner. Da ist auch keiner. Okay. Schaut gut aus. So. Dann tun wir mal kurz essen. Eat. Das schaut so krass aus einfach. Ganz groß, glaub ich, immer noch nicht. Ich hab das nicht ganz grad hingebracht, das ist so ein Problem. Ich hab versucht, dass ich das grad hinkrieg, aber entweder hast du das eine grad oder das andere grad. Und ich hab mich irgendwie nicht nach der Wand gerichtet. Ja, Hauptsache es ist drauf, das ist das Wichtigste. So, jetzt nehmen wir mal ein Speer raus. Lass bloß mal kurz schauen. Ja, die möcht ich nicht rein. Ich möcht eigentlich bloß Hasen fangen. Beziehungsweise töten. Das ist kein Hase. Hey, wann da nicht mal. Ah. Was ist da drinnen? Ist da überhaupt was drinnen? Okay, das ist ein Hase. Jawohl. Den wir da aufstellen. Da hinten haben wir, glaub ich, auch einen gefangen. Really? Ist da grad ernsthaft der Ding außer? Hey, ist da der? Der Stick einfach drin geblieben. Das ist auch nicht cool. Wir brauchen, glaub ich, drei Hasenfelle. Siehst halt einfach in der Nacht gar nix, gell? Oh, der Ding. Mir fallt der Name schon wieder net ein. Halt jetzt mal her, mei, da oben her. Mag ich net hören. Can't carry any more rocks. Da hinten is einer. Oh, langsam is die Nacht vorbei. Dann sehn ma mal wieder was. Ich frag mich langsam echt, wo die immer han. Das is echt ein bissel störend, wenn's da was herumjammert. Boah, das is echt schwierig, dass ma da was sieht. Ich muss mal kurz die Ding da ein bissel dunkler machen. Da is das. Fünf, das is irgendwie sowas. Continue. Ja, besser, dann siehst es auch net so. Ich seh's zwar immer noch, aber is net so schlimm wie anders. Wo is denn der Mond? Is jetzt schon untergegangen. Haha. Mein Gott, der scheiß Lurch. Da, ich möcht die net fangen. Die brauch ich nämlich noch net. Ah ja, jetzt halt. Jetzt wird's, komm schon. Jetzt seh ich dann auch wieder was. So, komm schon, komm schon, komm schon. Ach, mir is grad aufgefallen, ich hab gar nix umgestellt bei Ding. Im Stream. Im Stream spielen wir nur S-Turnier. Tja. Ich seh aber grad gar nix da. Ich weiß net warum. Ich glaub, ich muss den Bildschirm noch ein bissel weiter runnterdrücken. Weil ich schon wieder so halbscharig im Ding drin hock. Jawoll. So muss das laufen. Was? Was? Wie viel hab ich denn bitte? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Aha. Oder? Also eins. Jetzt haben wir mal das. Dann das. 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 Das net. Das, das, das. Das is, glaub, Rock Bag. Jawohl, das is der Rock Bag. Und das, das. Ah, okay. Is da noch was drin? Tut mir leid, Hase. Ich brauch aber dein Fell. Jetzt haben wir dann, glaub ich, alle Bags, was es so gibt. Dann wir da wieder aufstehen. Bam. So, schauen wir mal. Eins, zwei, drei, vier. Ja. Okay. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Reicht das jetzt? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Na. Braucht man da nur Hasenfell oder was? Oh. Meine Nase. Jetzt reißt's mich gleich. Oder vielleicht nur a Seil. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Ich glaub net. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Ah, doch. Oh, doch, bloß a nur a Seil. Jawohl, jetzt haben wir Stick Bag, Rock Bag. Köcher haben wir a. Pfeile, wie gingen Pfeile eigentlich gleich nochmal? Na, dies. Ich weiß das schon gar nicht mehr. Dies. Federn. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Bone Arrows. Ja, da brauch ich. Interessant. Modern Bow, Crafted Bow. Ach so. Nicht das. Das wollte ich nicht. Ich wollte einen Bow. Okay, so funktioniert das. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Nein, das waren noch nicht fünf. 10 Pfeile haben wir bis jetzt. Ist, glaub ich, mal gescheiter, so mit Pfeilen was zu machen. So, Hasen braucht man jetzt vorerst mal so nimmer. So, Sticks. Mit dem kannst du gut Leaves farmen, gell? Ist mir grad mal so aufgefallen. Ist mir noch gar nicht so aufgefallen. Ich hab noch gar nicht so wirklich aufgepasst gehabt, mit was man am besten so Leaves sammelt. So, jetzt haben wir auf die normalen Kapazität. Ich bin mal gespannt, wie viel man da dann noch zusätzlich aufsammeln kann. Das interessiert mich nämlich, weil ich möcht da eh noch irgendwo die Falle fertig machen. Ich glaub, dass man das doppelt aufsammeln kann, oder? An Sticks. Kann das sein? Also, Ding. Bladel haben wir jetzt, glaub ich, echt genug. 20. Liegt da vielleicht irgendwo einer rum, dass ich nicht jetzt da rum anfangen muss, an anzubacken. Ja, ist wurscht. Machen wir einfach. Wenn jetzt wissen, ich glaub, dass 20 Max sind. Ja. 20 ist Endding. Sticks. 45, wo braucht man nur 45 Sticks da, oder was? Ach, das ist noch nicht fertig. Wie braucht man da noch? Jawohl. Gehen wir da gleich runter, holen wir die Sticks ab, die wo wir da liegen haben lassen. Wenn's noch da haben. Da war einer, da ist einer. Bam. Ja, ich hab eigentlich gesagt, wir müssen jetzt die neue Axt holen, aber irgendwie hab ich grad. Erstens weiß ich ja gar nicht, was ist. Und außerdem war ich letztens in der Höhle offline aus Versehen, mehr oder weniger, weil Ding, wollte da gar nicht hin, aber jetzt haben wir halt schon, was denn? Siehst du so eh gar nicht, gell? Auf alle Fälle haben wir jetzt irgendwo die Karten oder so. Ich weiß es nicht genau, wie das da. Ich verstehe nicht, wie das da. Was, du hast es, oder hab ich das da nicht? Ah, nein, da hab ich's nicht. Ich bin da gestorben, glaub ich. Oder, nein, ich hab den altbekannten Alt-F4-Trick machen müssen, weil ich aus Versehen den Ding da hab, aber ich war in der Höhle auf alle Fälle. Und da, wo ich war, da hat's es, glaub ich, nicht gegeben. Jetzt hab ich schon gemeint, so, hä? Ich hab doch die Karten schon gehabt. Denk's mir grad so. Nein, 6 Jahre. So, wie viel braucht man jetzt noch? 21 Sticks braucht man noch. Die holen wir jetzt nur und dann. Jetzt haben wir endlich mal eine sinnvoll gefüllte Folge gehabt. Bam, kimm schon. So, okay. Bam. Ah, kimm schon. 12. Ich möcht gar net wissen, wie viel Leaves das mer jetzt han. Un ich möcht ja gar net wissen, wie viel Baam das ich da weggehaut hab, komplett. Dass ma da nimmer hikommt. Ei, ei, ei. Jetzt han ma dann die ganzen Fallen da vorn. Kimm schon. Bam. Ah, mir kemmen kaum mehr aufnehmen. Jawohl, jetzt han ma's gleich fertig. Jetzt braucht ma noch ein Stück. Un dann geht's ab. Dann geht's ja richtig ab. So, ja, dann wahrscheinlich offline werd ich noch a bissel Holz farmen im Streamy, aber net lang, weil ich noch was anderes aufnehmen muss. Ey, was anderes. Kann ich einfach sagen. Weil ich noch Minecraft aufnehm. So, jetzt fehlt a Stick. Stick, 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 Stickity, Stick. Stick, Stick, Stick. Stickity, Stick, Stick. Sticky, Stick, Stick. Stick. Komm schon, da muss irgendwo noch rumliegen. Oder mitten im Wald. Da wird dann erscht a scheiß Ast rumliegen, oder? Ost, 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 so ja. Geil, jetzt han ma das mal fertig, dann is der Hammer aa mal weg. Als nächstes kommt unser Hausding da weg, dass das mal wegkommt. Un ich hoff, da bis Ding, dass vielleicht die Woch noch mal a Patch kommt. Ark is auf alle Fäll a Patch rausgekommen, den muss ich wieder machen. Is wieder klar, wieder 6 Gigabyte oder so, keine Ahnung. Jawohl, jetzt han ma bloß zwei Sachen, bloß noch 68 Logs. Ach ja, unten han ma aa noch, gell. Jetzt zeigt's mir das gar net an, gell. Is mir grad mal so aufgefallen. Jetzt zeigt's den Hammer gar net an. Interessant. Also, mir han da die Ding. Hab ich da vorn? Hab ich net da aa ein Stück? Ach nein, das war der, gell? Ja, genau. So, bin ich damit. So, jetzt aber. Also, schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Kommi da. Und ansonsten sehen wir uns entweder irgendwo anders in einem anderen Game, so würd ich sagen, in einem anderen Let's Play. Hätt ich auch sagen können. Okay, passt. Aber auf alle Fälle, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Kommi da. Und wenn's euch übertrieben gefallen hat und euch vielleicht irgendwas auf meinem Kanal noch etwas anderes auch noch anspricht, so, dann lasst ein Abo da, dass ihr immer mitkriegt, wenn was kommt, was kommt. Also, Habitäre.